Tidak ada orang akan di atas kalau tidak disokong dari bawah. Kita ini seperti rumah, walaupun genteng di atas, nggak boleh genteng ngomong seenaknya. Genteng ngomong sama tiang, saudara tiang, kamu enak, saya setengah mati. Hujan kehujanan, panas kepanasan. Kadang-kadang anak-anak nakal saya disambitin. Kata genteng. Yang jadi tiang ngomong, Teng,